Bona tete na bona yeye ndidi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bun bwawenge di malande langa o kalata mienge mienge ma David. Tobotobo nomba mudi bwa na lombi mwemba mwao mwa boso nde na di langemo esele biso dilonge naleya te ikola leme naleya te ikola leme na lokoli la mitumbu ke nalongi nangu dinyese na mulema esibesu osesalo balamlamon osesalo balamlamon oniola bwana kusino oniola bwana kusino njabolemba doika museba na tena wuma weyeno munienge mwa mukenjisemba amisisalo siwolo weyamibeto masoma weyamibeto masoma longelam lese pesisa longelam lese pesisa etengena masoma makoye uwa awa nyambi wike onyola bon bunya bwa ndidi itengena uboso wa ponda dikwalisana epe uwa na disum onyole eyala omala nobola biso o Kristo Yesu sango. Amen. Mwenge mwa David mudi bwa na lombi mwemba mwao mwa boso mumakwala ndena longe ya Yehova mwenge mwa penya ebanja aboli betaisedi dialao la mom nina mao ya bosangi bongwan mo. Amen. Bandolo o Yesu kapo kanje mumwenge momene mumabote ano mumakwala nde biso na longe ya Yehova mwenge mwa mwa penya e longe ya Yehova mwenge mwa penya onyola bon bunia longe ya momo na bina obi njeye na ye mwenge mwa penya seto biala bao yeke itenge nde be penya seto notel yao yeke itenge nde ye penya nde njeye na ye penya ye nde betemedi ba mulema mwasu bupisane neni momene tete akwadi nona adimbisele muyao mwa upenya idibate nde omwenge mwa penya di malonge ya nomo milema masu mibie jemba bebolo bao babetaisedi bebolo bao bendene amabole ano biso didimbe apeto na amalondo biso o sesamo onyola mese mese na mese momene adangwane biso na diala ao o nin ngeya esese o Kristo Yesu nya bundea. Amen. Etenge ntetena na bolewa masoma bunya bwa muyau na bwa ndolo bodino biso weno pelondo biso na dilonge yo wa mwenge mwa penya esele na bun bubende biso ubaba bwa ubwese bunya di malonge ano owa di malonge ano wa na mlema mwese di malonge ano wa esibe bongo di malonge ano wa nyai ya penya nje na milema masu mimabusi seno onyola eduba di na longo tete onyola bun bwa wenge wele elonga penya obepopo na o mlema ma bato babeboa tete bola mulemlem o nyola babowedi na imende di mbea tomtom mikusa na bana banyu we to ban bapepe be na be tom obe msoloki onyola di bongo la muna Nyolana tɔ tetɛ tɔ yɛyɛ ba dengedi. Na mabele owa o dina la Kristo Yesu o nyola ekombwasu nde na mabele pe owa o nyola mwemba mongo. E mudɔledango nya mwemba mwena mumachaka be mumadiabele ndeke mwetende mwemba mongo asango esele na manga mao matimbeye mo tongo ya na juke ya longo nde mubende epolosa wuma dina longo di masesa beno kata moyo mwa mpuli mwa bato babenama o dina la Yesu Kristo. Namse tete namse otondise pe bibolo bongo babetaisidi baba babonbunya weno jabe amona monya sute o dina la Kristo Yesu sango. Amen.